Sarni. Man. Wati! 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 Ondeh, lah tajatuah den, Ti. Tolong, Ti. Dima kau, Ti, Ndeh? Urang, oi, tolong amak nak, oi, Ti. Tolong amak nak. Kini, umua lah mambaluik sakujua tubuah amak. Antah ka beko, antah ka bisuak. Pulanglah, Nak. Pulanglah. Caliak rumah gadang jo kampuang kito. Bara, Pak? 50, ya. 50, Pak. Ya, Pak. Makasih banyak, Pak. Ya. Singgah, Pak, lu. Makasih. Ambo turun lu, Pak. Ya, Bu. Astagfirullah, Dang! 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 Undi, Dang! lo lah. Aduh, lu, Mar. Baa, Mak? Baru lu dah. Deh, sabonto ko bono Uni baru pulang lu. Alun bara minik ko le Odang lah sonang bono sajak potang mandonga Uda jo Uni pulang. Raso batambah dagiangnyo nye dah. Oh iyo dah. Dah Faisal ma nyo, baa dek alun pulang? Lai nyo pulang, sadang di jalan mungkin. Tadi den disuruah nanti Simpang Pinang nyo. Tu jo ojek den kate. Mau ojek ni eh. Masak deh. Sal, lai ingek Isal, katiko amak malapeh ang di jonjang? Sabana ibo ati amak nak. Ndak taagiah dek amak ang balanjo agak saketek juo doh nak. Tapi, ang mamaso juo untuak pai marantau. Maklumlah yo, Sal. Iduik kito susah, nak. Iduik kito bansak. Amak lapeh ang jo harapan nan laweh, sairiang jo doa amak. Kini, nak, amak lah tuo, nak. Amak rindu bacarito jo kalian, anak-anak amak. Pulanglah, nak. Pulanglah, nak. Pulang, Mak. Pulang. Manyo si Arman? Arman, pulang, nak, pulang. Eh, anak ni ko Leo. Pulang. Pulang. Eh, alah dulu kalian. Baa indak jadi ang nanti Uda di Simpang Pinang? Apinyo? Ni lamo bana kito mananti tu, dulu ajo ni, itu. Uda lah mancaliak-caliak je cakok di Simpang Pinang. Mananti dulu. Eh, Uda lamo bono tu, dulu se den kato leh. Yo, macet je ko jalan. Marni, baa kaba? Alhamdulillah, lai sihat dah. Baa kaba, Mak? Capeklah kito caliak. Uda. Uda baa di Alhamdulillah, lai. Alhamdulillah, ha, sehat sajo, Mak. Lah pulang kalian sadonyo? Mak. Rancak. Baa kaba, Mak? Ado yang Mamak kecekan? Ado apo? Dang! Dang! Deh, Uda jo Uni lah tibo, Dang! Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Nek, Mak, Nek, Mak, kaba Mak, Nek? Nek, Nek, Mak, Mak. Nek, lamo Mak ndak pulang doh, Mak, ndak mancari Amak doh, Mak. Mak, Mak, sehat-sehat je, Mak. Kaba Mak, Mak? Antar, Mak. Nek, jadi ka mano? Lamo Mak tingga Mak. Maaf, Iman, Mak. Baru dapek pulang Iman kini baru, Mak. Uni. Kini anak Uni lah pulang sadonyo. Dulu, Uni kan mangecek, kalau anak Uni lah pulang, Uni akan buek kaputusan. Ado apo ko, Mak? Iko, ha. Tanah ko ka dijua sadonyo. Amak kalian lah bajanji. Katiko kalian pulang, akan disalasaian sadonyo. Surek-sureknyo lah Mamak buek. Kalian tingga tando tangan se lai. Amak kalian kan bisa kalian bawa ka rantau. Ondeh, Mak. Indak patuik Mamak mangecek masalah iko doh, Mak. Katiko Mak sadang sakik kini doh, Mak. Eh, jan lah, jan lah, Mamak alun patuik lai. Indak bisa Mamak basaba dulu, Mak. Kami ko baru tibo dulu, Mak. Iko sureknyo lah Mamak buek. Konyo, Mamak tinggaan, kalian tingga tando tangan se lai. Baa, Mak? Rumah ko ka dijua? Rancak juo tu. Bisa untuak usaho den kena. Uda! Nak, Amak mati bakubua siko, Nak. Jan juo Amak, Nak, Nak. Astagfirullah, Mak, Nak. Astagfirullahaladzim, Mak. Jan ngecek-ngecek tu juo, Mak, Mak. Mak, lah pulang, Mak. Lah pulang, Mak, ni, Mak. Jan mangecek-ngecek itu, Mak, Mak. Alah tu, Mak. Ni, Mak. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير. Deh, yo taragak wak suasana kampuang ko yo, men. Apo lai musajik godang ko, ah. Yo, bona-bona rancak. Lai takana dek ang dulu, katiko kito ketek-ketek pai mangaji malam-malam lalu ka Munggu mah. Oh iyo, nak dah. Tapi dulu jalan kolong, nak dah. Iyo. Kini lah mulai torang. Dulu masajik biaso se, kini lah gagah. Oh iyo, nak, takana dek Uda dulu. Ado jalan di Munggu dulu samo-samo pai mangaji mah. Kami tinggaan Uda, manangih Uda mah. Eh, sia nan manangih? Woi, ai turun, woi! Woi, lari, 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 lari! Tolong, woi, Amak! Woi, tunggu! Woi, woi! Tunggu, woi! Da. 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 Tenang, Da. Urang kumat, ah. Lah. Iyo, iyo. Eh, lah bilo pulang? Lah lamo ndak pulang, Meh? Deh, itulah dah. Payah bana di rantau dah. Baru sempat kini tu dah. Iyolah, eh. Di kampuang-kampuang aja itu yo dah. Deh, iyo bana ibo ka dek amak kalian. Iyo sabana ibo ati caliaknyo. Itulah dah. Sabananyo lai taragak pulang. Tapi, kini ko baru bisa. Deh, kok tahu baa amang di kampuang, ndak ka tajajak tanah rantau dek ang lai. Mamang tu, iyo sabana jadi bana. Apolai jo bini gadihnyo tu. Baa dah? Eh, ancak tanyo se ka mamang lai. Ndak ka si Wati tu tanyo nah. Jaleh. Ah, iyolah dah. Kami pulang lai dah. Ha, adi, adi. Kami tok-tok kampuang dah. Adi, adi, Man. Yo dah. Yo dah. Yo. Uni Ika! Uni! Iyo. Ado carito ciek, Erna, eh. Carito apo tu? Deh, lai takana Uni, carito kaluarga Ni Ida tu. Kan lah 8 taun anak ndak pulang-pulang, ndak? Amak sadang sakik pulo kini. Iyo. Tak takana anak pulang doh. Eh, itu. Tahu lah den dari kau leh. Apo lai dek kau, mamak umanyo tu, manokan ajo taruih. Tanah dijua, sawah digodang. Eh, kini rumah godang nan inyo uni tu, alah disobok pulo dek. Iyo. Kecek si Anto tukang ayam, alah sudah suwek-suwek, eh. Eh, tingga-tingga tangan amak ajo leh. Iyo, dari ma lo kalian tahu? Bako jadi fitnah bako. Ni ndak niyo tambah imbau kantua polisi tu bako doh. Ih, ni baa ko? Lah jaleh lo lah jadi carito rahasia umum. Sasungai Kamuyang ko lah tahu ni carito iko. Iyo tu. Iyo. Iyo. Patang anak den iyo manyabuik pas pulangnyo manjapuik rumpuik. Keceknyo anak Nida tu lah pulang katigonyo. Itu ado namo yang si Sal-Sal Faisal tu, ah. Lah mambawa oto bagai nyo pulang. Lalu ka den ko, ah. Ndak ado manyapo bagai, ka sambang onge pajaro kini. Eh, iyo tu ni. Eh, lah indak oto bacatek. Ondeh uni-uni. Ai, apo tu nan botah lomak bana dari jauah? Ambiak nah tambahan tak ko saon oro. Biaso. Dia kadang buek sayua, eh. Lah sayua lah lidi rancak, ah. Iyo, rancak. Basamo tu, teh. Tu, tu, iko tu. Anak botan tu? Jadi tu mah godang. Iyo, bosan, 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 bosan. Coba den. Si. Dapek lah kiro. Si Mar. Iyo. Iyo. Si Mar. Iyo. Si Mar gadih rancak siko sari, ha? Uni, uni, uni. Badalah bantu itu romanyo tu, Uni. Payah bana iduik di rantau tu, gak, ayo. Lah bacarapuik wajahnyo, ha. Deh, iyo, gak, anyo. Tapi samulo den ndak lo picayo doh. Tapi kecek Tek Iro ko nyo baoto pulang, baa itu. Iyo, Tek. Eh, tu nan baoto tu udanyo yang banamo Faisal tu mah. Ondeh ni, lah bara umuanyo tu, pulang sorang-sorang jo baru ndak? Eh, amaknyo di ateh rumah godang tu, antah ka mananti nak urang do bagai. Ni, badan lah kuruih. Eh, ibo den, mas, apo den cako, Ro, Ro? Apo lah, Ro? Ha, tambah den mah, Ro. Angin balik kau, Ro. Ado kompor di situ, ga? Biaso tu. Biaso. Ado kan sapek, Ro? Agiah den samato. Ah, sapek tamano apo sapek nak kapalo ni? Iko se lah. Ado tu gubuk, Tek. Ai. Ambiak ndak samato? Iyo. Di pado saketek bana balanjo Uni, eh. Pi makan, pi pulang dak? Bukan main bagai makan-makan tu doh. Kan ado amak inyo mah, mangalo awak nan sibuk. Eh, ndak buliah samo itu doh, Tek. Kan kamanakan laki Etek itu. Ro, minyak sakilo, lado saparampek, tahu ketek tu duo, ah. Risih den mandanga tanyo Uni ko. Kalian kok ka balanjo-balanjo se lah sorang-sorang. Usah urusan urang jo kalian urus. Keluarga kalian ajo lah urus. Makan laki kalian sajo lah. Inyo dek mangecekkan indak ado. Eh, Uni, urang batanyo nyo ni, ndak bagunjiang doh ni. Biaso se lah ni, ndak ni. Iyo, oi, sensi jauah, eh. Ndak buliah model itu, kamanakan doh, ndak rancak dicoliak urang doh. Ah, nan ka tantu dek kalian. Lah, Ro, den pulang leh. Satu lah ndak laku pajak kau ko. Banyak kau gunjiang ko. Eh, leh lah, salah muncuang etek tu nak. Walai bini mamak. Pi muncuang bacirik. Ko je balakang. Jalabiah nampak dek. Anjing kau. Hah? Anjing kau, anjing kau. Tolong, tolong kapalo ni. Eh, eh, Tek. Kau ma, Tek, Tek? Tek a nyo dah. Antahlah, men. Iyolah. Iyo, bana songki dah mancari siapo cang budak. Duduk, dek, siapa, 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 dah. Duduk, dek. Faisal, Armen, bilo pulang? Lah gagah-gagah nampak dek Tek, ah. Iyo, iyo. Iyo, kabarnyo Faisal lah jadi urang sukses kini, lah baoto bagai, ah. Eh, manyindia, Tek, Tek. Mariko-mariko se iduiknyo, Tek. Payah iduik di rantau mah, Tek. Aduh, kok ndak ado ni manyindia doh lah. Jan salah-salah. Iyolah, Tek. Kami dulu, Tek. Jadi dah. Jadi dah. Dah, dah, deh, dah, dah, amak dah. Elok-elok lah ngecek, baa, Mak. Baa, Mak. Copek lah dah. Baa, Mak. Elok-elok ngecek mati. Au. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami minta kepada salah seorang keluarga untuk menyampaikan sepatah kata atau dua. Ya, silakan. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kami ucapkan, kami sebagai ahli waris mengucapkan terima kasih banyak kepada dunsanak sadonyo yang lah hadir di acara pemakaman amak kami. Baiklah, mari kito samo-samo badoa supayo amak kami dilapangkan kubuanyo dan sagalo doso-dosonyo diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Allahumma ighfir laha warhamha wa afihi wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa aghsilha bil ma'i was salji wal baradi minal khataya kama saubul abyadu minad danasi wa adilhu daron khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi zaujan wa zaujihi wa afihi fitnatal qabri wa azaban nar. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Pulang lah, pulang lah. Pulang lah, Pak, leh. Sudah lah, sudah, habis, sudah, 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 lah. Eh, pulang lah, yo. Wati, kami turun lah. Eh, elok-elok lah ko, lunto, janjang lah ko, ko. Rumah lah, rumah lah payah ko. Coliak lah, eh. Anak lu lai banyak pitih, rumah nak taurus. Padahal batu banyak. Janjang aja lah. Eh, copek lah saketek, Bang. Pakai lah tarompa tu, copek ah. Ambiak bono. Ni lah, lolo. Rubuah aja beko kalau rumah ko. Iyo. Copek lah. Tarompa saketek, ya. Lambik, tak salah, lambik sana sado. Tak lain pulo, yo. Kunci, yo. Jadi, baa kini kito lai, Da? Kalau Uda, mungkin yo harus babaliak dulu. Untuak maurus sudah Uda. Kalau Imar baa? Kok Imar yo, Da? Mungkin lah wakatunyo pulo Imar di rumah kini, Da. Untuak manggantian amak. Nyampang kok barasoki Imar baisuak. Saroman atok te nah yang lah bocor-bocor nan lah tirih tu ah. Iyo Imar ganti, Da. Nak caliak di Uda nyo ah. Nan lantai nan lah balubang-lubang, nan lah lopuak. Iyo Imar tuka, Da. Baitu bana niaik Imar kini, Da. Sabab itu nan dipasanan dek amak, Da. Manjalang liau indak, Da. Kalau waang, Men? Kalau aden, aden di rumah se nyo, Da. Abi main di rantau. Utang mamak ngecek ka den, ado tanah di ateh pancuran. Kini tanam ubi situ. Da baa, ancak di rumah se kito lai. Ya, diam tu. Duduaklah, Tek. Bueklah mamak kopi santa lu. Jadi, Mak. Amak ang kan lah mati. Nan inyo mungkin lah tanang. Rencana bilo ka babaliak? Lopeh lah 3 hari ko dulu mungkin, Mak. Iko ah, mengenai rumah gadang ko. Lah barulang urang datang ka mamak. Inyo ka mambali rumah gadang. Urang tu barencana ka mambuek pondok pesantren. Kalau ado pondok pesantren di siko, kan rancak tu. Anak-anak kito bisa baraja agamo. Ha, nan pitihnyo bisa kito pakai untuak yang labiah baguno. Baa, Mak? Rancak tu, Mak. Kalau rumah gadang ko wak jua, wak buek usaho baru, Mak. Kok dapek, Mak, rumah gadang ko ah, yo maha tajua, Mak. Lokasi kan rancak, Mak. Mak, iko nan tingga dek kito lai, Mak. Kenangan Amak samaso keteknyo, ka kami jadikan paubek rindu katiko kami taragak jo Amak. Kito kan dak tahu pulo doh, Mak, baa susahnyo urang tuo kito saisuak mambangun rumah gadang ko. Eh, ndak itu makasuik Mamak doh. Kito jua rumah gadang ko, ha. Kito buek pulo rumah nan bisa kalian pakai. Ayo ndak bisa tu, Mak. Lai nampak dek Mamak tu nah. Masih sirah juo kumbu amak kito baru. Ndak ciek-ciek nan babaco siko doh. Amak lah mangecek sarato bapasan bana ka Imar, Mak. Samaso rumah gadang ko, iyo indak buliah dijua doh, Mak. Eh, Marni, amak kau tu lah mati. Jan kau sabuik jo inyo. Inyo tu ni mamak, Mak. Indak ado tingga raso ibo saketek juo dari mamak. Alun pueh juo mamak manjua apo nan ado di kito lai, Mak. Sampai madok pulo mamak ka rumah gadang ko. Indak, antok, Tek. Antoklah kau. Awak jua ko, Marni. Untuak palakian ko bagai. Untuak kamanakan mamak juo. Alah abih sadonyo, Mak. Alah tandeh, Mak. Kamanakan mamak? Kamanakan mamak nan ma, Mak? Lai indak untuak pambalian ameh godang dipakai etek tu? Atau untuak kuliah anak amak di Jawa? Antok ang! Caliak dek kau tu, ah. Ndak malu kau jurang? Itu etek kau. Batua juo nan dikecek dek mamak, wak jua rumah godang ko, wak lokean ka usaho. Den tau Da bapiti. Den bongsoh Da. Lai jaleh dek Uda. Baa kaba, den nyo ndak setuju doh, Da. Alah dikecekan dek amak sado molah, Da. Alah sakik amak tabariang di rumah ko, ah. Lai ado amak caliak? Ko diadokan pulo ka manjua rumah gadang ko dek mamak. Mamak nan lah mambunuah amak den jo bini gadih amak tu. Indak itu nan dimakasuik doh. Lah ilang budaya Minang dek kalian ko mah. Mode itu kau mangecek ka etek kau. Mode itu ang mangecek ka den. Bantuak anak ndak diaja kalian. Baa ka baa, Imar yo ndak setuju rumah ko dijua doh, Mak. Lai jaleh dek amak tu. Bukan Imar ndak diaja, Mak. Tapi taratik mamak tu indak patuik dialagoi. Antoklah kau! Mak! Baa ka baa, rumah gadang ko ka den jua. Sia ndak satuju, barusan jo den. Mak, iko kaputusan. Awas ang! Istighfar, men. Kana amak awak. Kana adiak satu-satunyo. Sumbarang Uda lah, Da. Uda bapiti, aden indak. Aden bongsoh, Da. Baa ka baa, aden satuju jo mamak. Mamak. Sia nan satuju, dapek bagian. Sia ndak satuju, kamianlah nasib kalian sorang-sorang. Tanpa kalian, rumah ko bisa den jua. Mak! Mak! ndak peduli doh, Mak. Imar lah di rumah. Tapi amak malah maninggakan Imar. Mak. Imar lah pulang, Mak. Tapi malah amak nan dulu pulang ka nan kuaso, Mak. Mak. Jo sia Imar kini di rumah gadang ko, Mak? Ndak ado tampek mangadu dek Imar lai doh, Mak. Ndak ado tampek bacurah kasiah dek Imar lai doh, Mak. Mak. Imar lah pulang, Mak. Imar lah di rumah kini, Mak. Mak. Imar lah pulang, Mak. Mak. Imar lah pulang, Mak. Mak! Imar lah di rumah kini, Mak!